mayamna nushibiduna aboki phungawari bu like amadi subscribe tawbiramo. Ngasisu mayamgidamakta nungaireba wari ama puduna lakchari. Wari asigi mamingdi uchi amadi nongsha. Thayna mamangaida umang amada nongsana ningthau oiduna lairami. Nongma nongsha adu ayukki chakcharaba toklaba matung potharinge matamda uchi ama lakduna nongsada kaduna sanare. Nongsagi mamaida amuk kakhatli amuk nandharai makok waida amuk chatli asumna tawbududa nongsa ado sauduna hawuklami. Uchi aduna nongsa hawutle khanduna chenge tawu matamda nongsana magi makhutuna uchi ado ta launa phare. Aduga sarige haiba matagum maya launa kathoraktuna tawraga lairami. Uchi aduna kanbinaba haijaraklami. Iningthau aibu amukta kanbiyo. Iningthau aibu amukta kanbiyo. Iningthau aibu amta kanbiyo. Ai matungda amu hana tawjararoye. Matungda iningthaugi mateng pangba yaba thabak lairabadi nanai mateng pangjage. Karigi uchi macha nangna aigi mateng kari pangdroiba. Apikpa jiba nangnabu aigi mateng karibu pangniage. Phare ngasidi ai chak tokpada ngairi. Aduna nangi thawaidudi aina kanbirani. Nadaw yare nahak chathawro. Asumna haiduna thadokre. Nong nini leirab matung nongsa aduna umang aduda sum chatlingi tanjada sadanba amagi langda mahak ado thurure. Mahakna lauraklami. Mayam kana leibage aibu amukta kanbiyo. Lang asidagi aibu amukta lokthokpiyo. Aidi ngasi sadanbagi khutta taduna leire. Aidi kana kaugani tawriside. Hais nahangi kuchi macha aina kanbikhibado adu oina kaurage. Ho ita uchi aibu amukta kanbiyo. Ho ita uchi aibu amukta kanbiyo. Aina kauriba ase tarabadi nangbu amukta lao. Aibu lang asidagi amukta di thadokpiyo. Ho ita uchi. Ho ita uchi aibu amukta kanbiyo. Nongsana kaupudu taraduna uchi ado laklami. Hai iningthau nangdi aduda kaidawriba. Nahakna kauwe haiduna aidi laklibani. He uchi macha nang wathi warem tawduna lairanu. Aigi lang asibu nayaduna amukta chikthalu lao. Hoi iningthau ai lakjarage. Ai iningthaugi lang ase chikthajarage. Asumna hainaduna uchi macha aduna lang ado chithatle. Uchi macha aduna nongsagi mateng pangle. Nongsa ado lang adagi nanthokle. Makhoi ani amana amagi mateng pangaduna yam nungai loikhirami. Wari asi matang ashaisida losinjare. Wari asi pathokchaba matamda soikhiba lankhiba kaya yaurabasu mayamna nushibiduna ngakpigani.